Muy buenas tardes, amables amigos y hermanos. Musibire muta ab'eishe-emwe abakundwa abari aha hamwe n'abo boona abarikurabira ahari za radiyo n'omugisha muhango ahabwangye okuba naimwe omu mwanya ogu n'okurabira aha radiyo egi Amizona Amiga kugaaniira naimwe aha kigambo kya Ruhanga hamwe n'enteekateeka ye eby'obunaku obu obw'aha mperu. Nitwija kuba nitugamba aha eishomo Ruhanga arikukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi okujuna abantu be, okutaaruura abantu be. Niinyenda kushoma omu Kuruga shuura ya kashatu omushoro gw'okubanza n'okugumizamu, aho Ruhanga yaayetsire nabi Musa kandi akamwohoreza kuzaahuura Abaheburaayo. Kandi nitwija kureeba oku Ruhanga arikukoresa eiziina rye kuzaahuura abantu be. Reero na bwanyima omu ndagaano ensya nitwija kureeba omu ruteerane oru, tureebe n'omu ndagaano ensya oku Ruhanga arikukoresa eiziina rye kuzaahuura abantu be. Reka tushome omu Kuruga eshuura ya kashatu omushororongo gw'okubanza. Reero nabwe hoona tushome n'omu Kutandika eshuura ya 15. Reka tureebe Okutandika eshuura ya 15, tube niho twatandikira ahari endagaano, reero na bwanyima tuze omu Kuruga eshuura ya kashatu, ahu Ruhanga yaabaire naahikiiriza endagaano egi. Endagaano egi ekaraganisibwa ishenkuriitwe Abrahamu omu shuura ya 15 omushoro gwa 12 naagira ati. Eizooba ku ryabaire nirirenga, Abrahamu yaakwatwa oturo twingi, kandi reeba, omwirima mwingi gurikutiinisa gwamushweka. Mukama yaagambira Abrahamu ati, Omanyire kimwe ku oruzaaro rwawe rushuukira omu nsi etari yaarwo, bakakorera ab'ensi egyo nibaitwa kubi emyaka 400, kwonka eihanga eryo eri barikorera ndyaritaho orubanja, kandi bwanyima baryarugayo baine eitungo ringi. Kwonka iwe oryashanga baashwenkuru n'obusingye, oryaziikwa gye ohikize emyaka ya bukuru. Omu bwijukuriza bwa kana baryagaruka aha, ahabw'okuba ebibi by'Abamoori tibikakanyire kurengyesereza. Bwanyima eizooba eryo ku ryaherize kurenga, haribaho omwirima. Reeba, ekikoomi ekirikucumbuuka n'orurimi orurikwaka byaraba ahagati y'ebyo bishate. Aha izooba eryo Mukama yaaragaana na Aburahamu endagaano naagira ati, Oruzaaro rwawe ndyaruha egyo ensi okuruga aha kagyera ka Misiri okuhika aha mugyera omuhango Furaati, ensi y'Abakeeni, ey'Abakeneezi, ey'Abakedimooni, ey'Abahiiti, ey'Abaperezi, ey'Abareefa, ey'Abamoori, ey'Abakanaani, ey'Abagirugaashi n'ey'Abayebusi. Mbwenu aha nitureeba endagaano ei Ruhanga yaakozire kuhikiiriza omu ruzaaro rwa Abrahamu, kandi omu Kuruga eshuura ya kashatu omushororongo gw'okubanza nihagira hati, Omu biro ebyo Musa akaba naariisa obusyo bwa ishezaara Yesero omunyamurwa wa Midiani, yaatwara obusyo aha rubaju rw'oburengyerwa bw'eizooba rw'eihamba, yaahika aha rushozi rwa Ruhanga orurikwera Horebu. Maraika wa Mukama yaamworekyera omu rurimi rw'omuriro nirugunaga enkobe ahagati y'orushaka. Yaayetegyereza, yaareeba orushaka nirwaka, kwonka rutarikusya. Musa yaagira ati, Ka nkiikame ndeebe eri eihano, orushaka okwaka rutasye. Mukama ku yaareebire yaakiikama kureeba Ruhanga, kureeba, Ruhanga yaamweta naayema ahagati omu rushaka naagira ati, Musa, Musa! Yaamwetaba ati, Ndi aha, Mukama wangye. Ruhanga yaagira ati, Oteerere haihi, juura enkaito omu bigyere byawe, ahakuba omwanya ogu oyemereiremu n'ogurikwera. Kandi yaagira ati, Ndi Ruhanga wa sho, Ruhanga wa Aburahamu, Ruhanga wa Isaaka, Ruhanga wa Yakobo. Musa yaayekwata aha maisho, ahakuba akatiina kureeba Ruhanga. Mukama yaagira ati, Buzimazima ndeebire okubonabonesibwa kw'abantu bangye abari omuri Misiri, naahurira okutaka kwabo oku barikutakisibwa abanyampara, ahabw'okuba nimmanya obusaasi bwabo, kandi naashuuma kubajuna kubaiha omu mikono y'Abanyamisiri. Barugye omu nsi egyo, mbatware omu nsi enungi, ensi egarami ey'amate n'obwoki, ensi y'Abanyakanani, y'Abahiiti, y'Abamoori, y'Abapereezi, y'Abahiivi n'Abayebusi. Nambwenu reeba okutaka kw'Abaisiraeli kumpikireho, kandi ndeebire okuhatwa oku Abanyamisiri barikubahata. N'ahabw'ekyo ija nkutume ahari Faraawo, oihe abantu bangye Abaisiraeli omuri Misiri. Musa yaagira Ruhanga ati, Niinye oha kuturukirira Faraawo nkaiha Abaisiraeli omuri Misiri? Yaamugira ati, Buzimazima ndyaba nkwaine. Akamanyiso akarihamya ku niinye naakutumire n'aka, Ku oriba waihire abantu omuri Misiri, muryaheereza Ruhanga aha rushozi oru. Musa yaagarukamu Ruhanga ati, Ku ndihika Abaisiraeli naabagira nti, Ruhanga wa baashwenkuraimwe abantumireho, bambuuza bati, Eiziina rye n'oha? Ndyabagarukamu nta? Ruhanga yaagira Musa ati, Ndimbaho. Kandi yaagira ati, Oku nikwo orikugambira Abaisiraeli oti, Mbaho niwe abantumireho. Ruhanga aheereze emitima yaitu omugisha n'Ekigambo kye kandi atwikirize tubaase kukyetegyereza. Eishomo ryaitu ni Ruhanga arikukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi kuzahuura abantu be. Nimubaasa kushutama ku mwakuba mutarikufayo imwe mwena abari aha. Ruhanga ahabw'okugira ngu akaraganisa tatenkuriitwe Abrahamu ngu oruzaaro rwe ruryahwatwa, ruryakwatwa omu nsi endiijo, mbwenu hati egi ni Misiri. Mbwenu Ruhanga akagambira Abrahamu ebintu ebi atakagizire baana, akaba ataine Isaaka omwana w'endagaano nangwa n'obu yaakuba Isimaili. Mbwenu Ruhanga ariyo naateekaho ebyo byona ebirikwija kubaho n'oruzaaro orwa Abrahamu. Mureebe oku Ruhanga kuruga omuntu atakabaireho nainga shi eihanga, we Ruhanga naaba yaamanyeise ebyo byona ebirikwija kubaho aha muntu ogwo nainga shi eihanga eryo, ahabw'okuba Ruhanga naamanya ebintu byona. Mbwenu hati nitureeba ngu naareeba ebintu byona ahabw'okuba we n'otahwaho, kandi naareeba eby'enyima n'eby'omu maisho. Ahabw'okuba we ariho obusingye bwona, Ruhanga w'obushoboorozi bwona ariyo naamanyisa Abrahamu ekirikwija kubaho omu magara ge n'amagara g'oruzaaro rwe. N'ahabw'ekyo ariyo naamushoroorora ebintu ebi byona ebirikwija kubaho aha ruzaaro rwe. Kandi Abrahamu Ku yaagambire ebintu ebi, akaba naaranga ebyo byona ebirikwija kubaho aha ruzaaro rwe. Mbwenu hati kugira ngu obunabi obu buhikiirire, hariho ebintu ebyabaire biine kubaho. Nitureeba ngu Abrahamu akaba aine kuzaara omwana kurabira omu mukyara we Saara, owaabaire ari engumba, kandi nitureeba ngu bakaba bamazire emyaka mingi batakazaire, batakafunire mwana w'endagaano. Beitu nitureeba ngu omwana ogwo akaba atakaizire. Na bwanyima Abrahamu aha myaka 99 y'obukuru, na Saara aha myaka 89 y'obukuru, nitureeba ngu Ruhanga akamureebekyera aha kiro ekyabandize okucwekyereza kwa Sodomu na Gomora, yaamuhamiza ngu akaba naija kuzaara omwana okurabira omu mukazi we Saara. Nitureeba ngu bakaba bazaire Isimaeli, kandi Ruhanga Akaba yaahindwire eiziina rya Abramu okwiha ahari Abramu kumuha Abrahamu, yaayongyeramu Ha. Kandi na Sarai nabo baamuhindura Saara. Kandi Ahabw'okugira ngu Abramu bakamuhindura eiziina baamweta Abrahamu, omu shuura ya 17 omu Kutandika niho hari okuhindurwa kw'eiziina eri. Ruhanga arikugira enyuguta ezi yaayongyera omu iziina rya Abrahamu. Nimureeba, kikiri aha. Omu shuura ya 17 omushoro gw'okubanza n'okugumizamu naagira ati, Abrahamu ku yaahikize emyaka 99, Mukama yaamweyoreka, yaamugira ati, Ndi Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, ogume ogyende, ogyende gye omu maisho gangye, kandi obe ohikiriire, naanye ndyaragaana naiwe endagaano, kandi ndyakukanyisa munonga. Aburahamu yaagwa ahansi, yaajuumara. Ruhanga yaamugambira ati, Reeba endagaano yangye ogyeine, oryaba ishe w'amahanga maingi munonga, kandi tokigaruka kwetwa Abramu, kureka Abrahamu, ahakuba naakugira ishe w'amahanga maingi munonga. Reeba ngu eiziina Abramu nikimanyisa. Ishe w'amahanga maingi, kwonka Abrahamu nikimanyisa ishe w'abantu baingi, ekirikumanyisa ngu akaba aine kumuheereza eiziina erihikire kuba ishe w'abantu baingi. Kandi Ruhanga ahabw'okugira ngu ariyo naayorekyerera ebintu ebi byona n'omu eiziina rya Abrahamu, akaba naateekwa kuhindura eiziina rye. Mbwenu naagumizamu naagira ati, Kandi ndyakuha okuzaara munonga, nkukanyise, nkuhindure amahanga, n'abagabe bakukomookyemu. Ndyahamya endagaano yangye naiwe, kandi ngihamye n'oruzaaro rwawe bwanyima yaawe okuhitsya obusingye bwarwo bwona. Ebe endagaano etarihwaho, nyowe kuba Ruhanga waawe n'ow'oruzaaro rwawe orwa bwanyima. Bwanyima iwe n'oruzaaro rwawe ndyabaha ensi ei oshuuhukiiremu, ensi yoona eya Kanani ebe eyaawe obusingye bwona. Naanye ndyaguma ndi Ruhanga waabo. Mbwenu mureebe oku Ruhanga yaagambire na tatenkuriitwe na nabi Abrahamu. Eiziina eri eiziina erisya eri yaamuhaire ryabaire nirimanyisa endagaano ei yaakozire nawe. Ruhanga yaagaruka yaagira Abrahamu ati, Oryaguma orinde endagaano yangye, iwe n'oruzaaro rwawe orwa bwanyima yaawe, obusingye bwarwo bwona. Egi niyo ndagaano yangye ei muriguma nimurinda. Ei ndikuragaana naiwe kandi n'oruzaaro rwawe orwa bwanyima, omushaija weena omuriimwe aryasharwa, muryasharwa ekishushu ky'omubiri gwanyu, kabe akamanyiso k'endagaano yangye naimwe. Omwojo weena omuriimwe omu busingye bwanyu bwona, ku arihitsya ebiro munaana azairwe, asharwe, yaaba azairwe omu ka yaawe nari otari w'oruzaaro rwawe orwaguzirwe empiiha. y'abanyamahanga, orizaarwa omu ka yaawe n'origurwa empiiha zaawe, bashemereire kusharwa, kandi endagaano yangye eryaba aha mibiri yanyu, ebe endagaano etarihwaho, kandi omushaija weena oriba atashazirwe kishushu eky'omubiri gwe, aryacuubwa omu ihanga rye, ahabw'okuba aryaba Aitsire endagaano yangye. Ruhanga yaagambira Abrahamu ati, Ebya Sarai omukazi waawe, otarigaruka kumweta Sarai, kureka omwete Saara, naanye ndyamuha omugisha, kandi ndyamukuhaho omwana w'omwojo. Buzima ndyamuha omugisha, abe nyina w'amahanga, abagabe b'amahanga niwe barikomookaho. Abrahamu yaagwa ahansi, yaajuumara, yaasheka, yaayebuuza ati, Beitu shi omwana Aryazaarwa omugurusi ow'emyaka igana, kandi na Saara ohikize emyaka 90 azaare. Abrahamu yaagambira Ruhanga ati, Ishimaeli ku yaakugizire amagara omu maisho gaawe. Ruhanga yaagira ati, Ngaaha, kwonka na Saara omukazi waawe aryakuzaarira omwana w'omwojo, omwete Isaaka, kandi ndyahamya endagaano yangye nawe n'oruzaaro rwe orwa bwanyima. Ebe endagaano etarihwaho, kandi ebya Ishamaeli nabyo naakuhurira. Reeba, ndyamuha omugisha, mmuhe okuzaara munonga, mmukanyise, aryazaara abategyeki 12, kandi ndyamugira eihanga rihango. Kwonka endagaano yangye ndyagihamya ahari Isaaka ou Saara arikuzaarira. Omu bunaku obwatairweho omu mwaka ogurikwija, Ruhanga ku yaaherize kugamba na Aburahamu, yaimuka, yainamuka, yaaruga ahu Aburahamu yaabaire ari. Mbwenu nitureeba ngu Ruhanga akakora endagaano na Aburahamu, yaamugambira, yaahindura eiziina rye, kandi yaamugambira n'omwana ou araazaare, n'eiziina eri araamwete eririkumanyisa Isaaka, ekirikumanyisa okusheka nainga shi amashemererwa. Mbwenu nimureeba ngu Ruhanga aine nabi we ow'amaani Aburahamu ow'obusingye, kandi nitureeba ngu aine baanabi b'obusingye mushanju bonka, ow'okubanza akaba ari Adamu, n'obusingye obw'okubanza obw'obutagira kibi, n'owa kabiri akaba ari Seezi, omu busingye obw'okwetegyereza. Owa kashatu akaba ari Noha, ow'obusingye obw'obutegyeki bw'abantu. Buri omwe omuribo akaba aine obutumwa obw'obusingye obwo, enshonga ahabw'enki baabaire booherezeibwe. Owa kana akaba ari nabi kandi tatenkuriitwe Abrahamu, aine obusingye bwa kana, obusingye bw'endagaano. Nabi w'obusingye owa kataano akaba ari Musa, n'obusingye bwa kataano obwo n'obusingye bw'ebiragiro. Niyo nshonga ahabw'enki Musa yaizire n'obutumwa obw'ebiragiro. Kandi obusingye bwa mukaaga bukaba buri obusingye bw'embabazi. Kandi entumwa yaabwo n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo, kandi maraika w'obusingye bwa mushanju, obusingye obw'Obukama, ogwo ni maraika wa Mukama Yesu Kristo, kandi bwanyima y'ogwo tihariho nabi weena ondiijo w'obusingye arikwija, kandi tihariho nabi ondiijo, ogwo niwe ow'aha muheru. Niyo nshonga ahabw'enki Ruhanga naamwohoreza nka nabi ow'obusingye. Kandi omuri ogwo enteekateeka y'obwaruhanga neehika aha aha nkugiro yaayo enungi. Mbwenu nimureeba oku Ruhanga arikushuuruurira oku yaashuururiire nabbi na tatenkuriitwe Abrahamu akumugira ngu naija kuzaara omwana. Kandi akaba aine emyaka 99, Saara aine 89. Mbwenu hati Ruhanga yaamugira ati, Omwaka ogurikwija, ekirikumanyisa ngu Saara akaba naaza kuba aine emyaka 90 kandi Abrahamu aine emyaka 100, baheebwe omwana waabo. Omushaija w'emyaka 100 n'omukaikuru w'emyaka 90 kuba bategyereize endagaano ey'okuheebwa omwana, beitu Ruhanga akaba abagambiire ko buzima ngu nibaija kuzaara omwana. N'ahabw'ekyo akaba aine kubahindura bagarure busya. Mbwenu nitureeba ngu Abrahamu na Saara bakaba nibaija kuzaara omwana bakaikwire, beitu bakaba nibaija kugarurwa busya. Niyo nshonga ahabw'enki Abrahamu na Saara ku baagiire omu kicweka ekindi bwanyima y'okucwekyereza Sodoma na Gomora, ahabw'okuba Abrahamu na Saara bakaba nibatuura omu kicweka ekyo kandi kikaba kirimu obuganga bw'omuriro ogwo ogwa sarufa ogwarugire omu iguru gukacwekyereza ekicweka ekyo. Abaasayansi nibagira ngu bukaba buri obuganga bwa nuclear kandi Abrahamu akaba aine kuruga omu mwanya ogwo yaaza omu mwanya ogu omugabe yaabaire naayetwa Abimeleki. Kandi Abimeleki yaarigira Saara yaamukunda. Mbwenu ni mugabe ki arikubaasa kukunda nainga shi kurigira omukaikuru w'emyaka 89? Tihariho n'omwe. N'ahabw'okugira ngu bakagarurwa busya na Abrahamu nawe, mbwenu bakaba nibaija kuzaara omwana ou Saara yaabaire naija kuzaara, ti muri Abimeleki beitu Abrahamu, ogwo owaabaire aine endagaano ey'omwana okurabira omuri Saara. Kandi emyaka 100 ku yahikire n'emyaka 90 ahabwa Saara, nitureeba ngu Ruhanga nk'oku yaabaire agambire kikaba kiine kuhikiirira, ahabw'okuba tihaine kintu kyona ekitarikubaasika omu maisho ga Ruhanga. N'ahabw'ekyo Ruhanga akaikiriza endagaano ye ahari Abrahamu. Mbwenu nimureeba ngu Abrahamu akaba ashweire Saara kumara emyaka mingi, kandi aha myaka nka 50. Abrahamu aine emyaka 50, Saara aine emyaka 40, bakaba batakazaire mwana. Bakaba beitu abantu baingi omu bunaku obwo nibaba bashweire baine n'abaijukuru, beitu tikirakozire kityo ahabwa Abrahamu. Nitureeba ngu aha myaka 100 eya Abrahamu n'emyaka 90 eya Saara nibwo baazaara omwana. Mbwenu ku bahikize emyaka 100, kuba wahikize emyaka 100 n'omukazi waawe aine emyaka 90 mukazaara omwana, nooteekwa kushemererwa munonga. Tikwo kiri hoona? Omuntu w'emyaka 100 aine omukaikuru we aine emyaka 90 batyo bakazaara omwana. Buzima ekintu eki nikitangaaza kandi nikireeta amashemererwa maingi n'okwesiima. Kwonka shi ahabw'enki kyabaire kiine kuba kiti omu nteekateeka y'obwaruhanga? Ahabw'okuba oruzaaro rwa Abrahamu orw'ensi egi Abaheburaayo kandi orw'omu iguru n'ekanisa ya Mukama Yesu Kristo nimureeba ngu omwaka gwa 50 ogwa Abrahamu egi ni jubili y'okubanza. Ahabw'okuba Ruhanga akateeraho Abaheburaayo ngu buri bwanyima y'emyaka 50 bagire omwaka gwa Jubili. Buri muntu weena orikutuura omu magara aga akamara emyaka 50 naaba yaahika aha mwaka gwa Jubili, omwaka gw'okubanza ogwa Jubili ey'amagara gye. Naaba yaataaha omu mwaka gw'omugasho munonga omu magara gye. Reero na bwanyima ku arikuhikiiriza, ku arikuhitsya emyaka 100, Naaba yaagira Jubili eya kabiri omu magara ge, kandi. Omu bunaku obwo naaba atakikora munonga. Mbwenu nimureeba ngu omu mwaka gwa Jubili ogw'okubanza ogw'enteekateeka y'obwaruhanga hakaija Kristo, kandi okwija kwe kw'okubanza kukangwa Abaheburaayo. Okwo akaba naatuura omu bunaku bw'eibara ry'enshonda, obu nibwo bunaku obw'omwaka gwa Jubili ogw'ekanisa. Abaheburaayo n'ekanisa ya Ruhanga ey'endagaano eya ira, ahabw'okuba ekanisa nikimanyisa ogwo weena ayetsirwe akashohozibwa, kandi Abaheburaayo bakeetwa baashohozibwa omuri Misri, n'ahabw'ekyo Abaheburaayo n'ekanisa ey'endagaano enkuru, kandi ekanisa y'endagaano eya ira, Ruhanga akoohereza omutebeekanisa w'okwija kwa Kristo okw'okubanza, ogwo akaba ari Yohaana Omubatiza, omu bunaku bwa mushanju obw'ekanisa ey'Abaheburaayo omu biragiro ey'Abaheburaayo, reero Kristo yaija. Omu mwaka ogwo ogwa Jubili ey'enteekateeka ya Ruhanga, ogw'obunaku bw'eibare ry'enshonda, reka tureebe omu kishushani eki eki twine eky'ekanisa ya Ruhanga omu ndagaano eya ira n'ensya. Ebi n'ebicweka eby'ekanisa eizire neerabamu, kandi buri kicweka nikigamba aha bunaku hamwe n'ekicweka. Kandi buri ntumwa n'ekikwato kya Ruhanga ahabwa buri bunaku n'ahabwa buri busingye, ahu Ruhanga arikureebekyera kurabira omu ntumwa egyo arikureeta obutumwa bwa Ruhanga arikubureetera abantu omu bunaku bwa mushanju obw'ekanisa y'Abaheburaayo omu biragiro hakareebeka Yohaana Omubatiza, kandi na bwanyima we hakaba nihaija kwija omuntu ondiijo ogwo ou yaabaire ataine bushoboorozi obw'okukoma enkaito ze, kandi ku yaareebekire yaija omu bunaku obw'eibare ry'enshonda, ahabw'okuba Kristo n'eibare ry'enshonda, eibaare eri abombeki baayangire, eryo niryo ryahindukire eibare ry'enshonda. Mbwenu hati nimureeba oku yaareebekire omu Jubile egi ey'okubanza, ahabw'okuba obunaku mushanju obu nibugamba aha myaka 49 erikubandiza omwaka ogwa 50. Niyo nshonga ahabw'enki omu Baleevi eshuura ya 25 reka tureebe. Oku Ruhanga arikutworeka omwaka gwa Jubileo ogwo, eshuura ya 25 omushorongo gwa munaana n'omushorongo gwa munaana okuhika aha gw'eikumi n'eshatu naagira ati, Kandi aryayebarira Sabato mushanju z'emyaka, niyo myaka mushanju, emirundi mushanju. N'ahabw'ekyo obunaku bwa Sabato ezo mushanju z'emyaka buryababeera emyaka 49. Reero aha kiro kya ikumi ky'okwezi kwa mushanju oryatwara enza. Oryatwara enzamba erikugamba munonga ahari eryo izooba ry'okurihiirira, niryo oriteereraho enzamba omu nsi yaawe yoona, mweze omwaka gwa 50, murangye omu nsi yoona abagitwiremu boona ku baine obusingye. Buryababeera jubili. Omuntu weena omuriimwe agarukye omu butaka bwe n'omu baabo, ogwo mwaka gwa 50 guryababeera Jubili. Mutarigihungiramu, mutarigushaaruriramu ebyemerize, n'obu kwakuba. Okugucweramu ebijuma by'emizaabibu etashariire, ahabw'okuba ni Jubili, eryababeera ogurikwera, muryaguma nimurya ebyezire omu ishwa omuri ogwo mwaka. Omuri ogwo mwaka gwa Jubili omuntu weena omuriimwe aryagaruka omu butaka bwe. Nitureeba ngu omuntu akaba agaruka omu bintu bye. Kandi Abaheburaayo bakaba batwairwe nk'enkwatwa, abo boona abaabaire babakwatsirwe bakaba bagaruka baba abatari nkwatwa, kandi bagarurwa ebintu byabo, bagaruka n'omu nsi yaabo, bagaruka n'omu bintu byabo. Kandi eki nikyorekyerera okugaruka kwa batabani na bahara ba Ruhanga. Omu buhunguzi bwa Ruhanga hamwe n'eka ya Ruhanga. Nk'oku Abaheburaayo bari omuri Misri, Ruhanga akakora ekintu eki eky'amaani obu yaazahuura Abaheburaayo kandi akabagarura omu nsi yaabo, ensi ya Israeli, ensi y'endagaano. Kandi ahabw'okuzahuurwa oku akakoresa nabi Musa okuhika obu bahikire ahari Yorudaani batakagyambukire, reero na bwanyima Yoshua yaayambuka Yorudaani n'abantu baataaha omu nsi y'endagaano, n'obu baabaire batakambukire Yorudaani hakabaho Haine abu yaabaganiise ensi egyo. Mbwenu nitureeba ngu eki nikyo kicweka eki Musa yaabaganiise enganda ibiri ez'Abaisraeli. Mbwenu nimureeba ebi Ruhanga yaakozire n'Abaheburaayo. Abaheburaayo ahabw'okugira ngu nibeetwa omwana wa Ruhanga, omuzigaijo we nk'eihanga, Niborekyerera Israeli ey'omu iguru, ekanisa ya Mukama Yesu Kristo eine engingo zaayo nka batabani na bahara ba Ruhanga abahandiikirwe omu iguru omu kitabo ky'amagara eky'Omwana gw'Entaama. Abo nibo baine Ishe aba Yesu Kristo. Nimwijuka omu kyahandiikirwe ekya Matayo eshuura ya 25 ahu orubanja rw'amahanga rurikukorerwa? Murekye tureebe eshuura ya 25 omushorongo gwa 31 n'okugumizamu omuri Matayo naagira ati, Omwana w'omuntu ku ariija omu kitiinisa kye hamwe na baamaraika be boona, aryashutama aha kitebe kye eky'ekitiinisa, amahanga goona gateeranirwe omu maisho ge. Kandi aryashoroora nk'omuriisa oku ashoroora entaama omu mbuzi. Entaama aryazita aha rubaju rwe rwa buryo, kwonka embuzi aryazita aha rwa bumosho. Obwo Mukama aryagira aba rubaju rwa buryo ati, Mwije, imwe abu Taata yaahaire omugisha, muhungure obukama obwabateekateekyeirwe okuruga aha kuhangwa kw'ensi, ahakuba nkaba nyine enjara, mwampa ekyokurya, nkaba nyine eiriho, mwampa ekyokunywa, nkaba ndi omugyenyi, mwankunira, nkaba njwaire busha, mwanjweka, nkaba ndwaire, mwaija kundeeba, nkaba ndi omu kihome, mwantayaayira. Abahikiriire baryamubuuza bati, Mukama waitu, tukakureeba ryari oine enjara tukakuha eby'okurya, nari oine eiriho tukakuha eby'okunywa? Tukakureeba ryari ori omugyenyi tukakukunira, nari ojwaire busha tukakujweka? Tukakureeba ryari orwaire nari ori omu kihome tukaija kukureeba? Mukama aryabagarukamu ati, Buzimazima nimbagambira nti, Nk'oku mwabikoreire omwe ahari beine taata abo abato okukira abandi, biri niinye mwabikoreire. Mbwenu ni baahi baine Ishe aba Yesu Kristo? Aba n'abaacungwirwe eshagama ya Mukama Yesu Kristo kandi baine amaziina gaabo gahandiikirwe omu kitabo ky'Omwana gw'Entaama omu iguru, omu kitabo ky'amagara eky'Omwana gw'Entaama, emisingye y'ensi etakatiibweho. Kandi nk'oku Yesu yaagira ati, Nkaruga ahari Taata kandi ningaruka ahari Taata, nikwo hoona kiri. Nabwo akagira ati, Niinye mugaati gw'amagara, omugaati guhuriire ogwarugire nkahi? Ogwarugire omu iguru. Mbwenu hati batabani na bahara ba Ruhanga boona bakaruga omu iguru, emitima yaabo neeruga omu iguru, nibaruga omu nsi. Eya mushanju, egyo niyo nsi ya Ruhanga, kandi nibaheebwa emibiri omu nsi egi kurabira omu mwereere ogwo omuto arikuzaarwa kurabira omuri maama na taata, batyo baheebwa omwoyo w'ensi, nangwa n'omubiri n'ogw'ensi n'omwoyo ow'ensi, ebi byona nibyija omu kukunda kwa Ruhanga okutaboneire. Niyo nshonga ahabw'enki nibareebeka omu nsi egi baine emibiri erikufa ey'akaanya bwanya. Beitu nituheebwa amagara agatahwaho, ogwo ni Yesu Kristo. Akagira ati, Niinye muhanda, n'amazima, n'amagara, kandi tihaine oija ahari Taata atarabire muriinye. Mbwenu hati, Yesu Kristo Omujuni waitu, nabwo hoona akatugambira omuri omu shuura ya 11 omuri Yohaana, obu yaabaire naija kuzoora Laazaaro. Obu Mariza yaamugira ati, yaamugira ngu Laazaaro naija kuzooka. Yesu yaamugira ati, eshuura ya 11 omushorongo gwa 23 n'okugumizamu naagira ati, Yesu yaamugira ati, Munyaanyoko naija kuzooka. Mariza yaamugira ati, Nimmanya ku arizooka omu kuzooka kw'aha mperu. Mariza akaba naamanya ngu omu kiro ky'aha mperu, mileniyamu ya mushanju, nihaija kubaho okuzooka okw'abarikwera boona, batabani na bahara ba Ruhanga abaafeire omu mibiri. Ahabw'okuba Yesu akabeegyesa omu shuura ya mukaaga, omushoro gwa 39 okuhika aha gwa 55. Mbwenu hati. Nimureeba Mariza arikumanya eki, yaagira ati, Ndyamuzoora omu kiro ky'aha mperu, arikugamba aha baikiriza boona. Ekiri omu shuura ya mukaaga omushorongo gwa 39 okuhika gwa 55. Mbwenu hati Yesu yaamugira ati, Yesu yaamugira ati, Niinye kuzooka n'amagara, orikunyikiriza, n'obu yaakufa, aryaba ohuriire. Kandi egi n'endagaano ey'abaikiriza boona omuri Kristo, abarikugumizamu nibatuuraho n'obu emibiri yaabo erikufa, nibagumizamu barikutuura omu mibiri erikuruga omu nsi endiijo, emibiri y'obwamaraika erikuruga omu nsi ya mukaaga, emibiri ei barikuheebwa. Omuntu weena oikiriza Kristo nk'Omujuni we, akoogibwaho ebibi bye omu shagama ya Kristo kandi akaheebwa Omwoyo Orikwera, atyo aheebwa okuzaarwa obwa kabiri, azaarwa omu nsi ya mukaaga, n'ahabw'ekyo naaba aine omubiri ogurikuruga omu nsi ya mukaaga. Kandi niyo nshonga ahabw'enki ku arikufa aha omu nsi, omubiri gwe ogwa butunu naatwarwa baamaraika nkahi? Omuri Paradaiso kutuurayo omu nsi egyo. Egyo erikushushana n'ensi egi. Eky'okureeberaho, nitureeba ngu okwo hariyo emiti, hariyo emigyera, hariyo ebinyonyi, hariyo enyamaishwa, ekirikumanyisa ngu n'ensi erikushushana egi, hariyo n'emibiri erikushusha nk'eyaitu beitu erikuruga omu nsi endiijo, beitu Hariho ebintu ebitarikushushana n'ebyo ebiri aha, ekirikumanyisa ngu bo tibaine ebizibu nk'ebi twine aha, tibaine obujunde nk'obu twine omu bibuga byaitu, omu ndembo zaitu, tibaine nk'entaro ezi twine omu mahanga agu twine, bo tibaine ebizibu bya sente nk'ebi twine omu mahanga aga agari omu nsi. Tibaine bizibu nkaitwe ebi twine aha omu mahanga, ekirikumanyisa ngu ebizibu tibiriyo. Okwo hariyo rukundo y'obwaruhanga yonka, hariyo obusingye, kandi okwo hariyo okuba gye omu bantu n'okushemererwa, kandi okwo. Tibarikurya, ahabw'okuba omubiri ogw'omu nsi ya mukaaga tigurikwetenga kurya, tibarikukora, tibarikugwejegyera, ahabw'okuba tihariyo kiro. Beitu bo abari okwo nibaija kugaruka omu nsi yaabo, omu nsi egi, nibaija kutwara emibiri ei Kristo arikwija kubaha, omubiri gw'obutahwaho ogu Ruhanga arikwija kubahangira, kandi. Nibaija kutuura omu mibiri ehairwe ekitiinisa nk'ogw'omukundwa waitu, Mukama Yesu Kristo. Kandi itwe abariho, abarikwikiriza Kristo nk'Omujuni waitu, tukoogibwaho ebibi byaitu omu shagama ya Kristo, tukaheebwa Omwoyo Orikwera, nitwija kuhindurwa. Ekyo nikyo entumwa Paulo arikugamba omu Bakorinso b'okubanza eshuura 15 omushororongo ogwa 49 okuhika aha gwa 55, ahu arikugira ati, Kandi nk'oku twashushaine n'ow'omu itaka, nikwo turishushana n'ow'omu iguru. Kandi naagira ati, ngu n'omubiri n'eshagama tibirikubaasa kuhungura bukama bwa Ruhanga, n'okujunda tirikuhungura butajunda. Naagira ati, Reeba nimbagambira enaama, twena titurigwejegyera. Twena titurikwija kufa mu mibiri. Reeba nimbaatira enaama nti, reka tuhashome tubaase kwetegyereza gye. Naagira ati, Entumwa Paulo omu baruha ye ei yaahandiikiire Abakorinso, shuura ya 15, Abakorinso b'okubanza, omushororongo, reka tureebe. Omushororongo gwa 49 naagira ati, Kandi nk'oku twashushaine n'ow'omu itaka, nikwo turishushana n'ow'omu iguru. Ekirikumanyisa ngu nitwija kushanira kimwe n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo twine emibiri ey'obutahwaho omu mubiri oguhairwe ekitiinisa ogurikushanira kimwe n'ogw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo n'okugyenda nawe omu mbaga ey'Omwana gw'Entaama kandi n'okuza omu butegyeki bw'emyaka rukumi obw'ekitiinisa nk'abagabe n'abanyamurwa nangwa n'okuba na Kristo obutahwaho bwona nk'abagabe n'abanyamurwa. Buri aho omu nsi egi, omu mibiri egi, twine ekitiinisa ky'amaani eky'ahaiguru na munonga omu bya sente, omu by'entuura y'abantu n'eby'obutegyeki, beitu omu butegyeki bwa Kristo obw'emyaka rukumi, batabani na bahara ba Ruhanga boona baine omwanya ogurikusingayo obukuru ahaiguru ogu omuntu weena arikubaasa kuheebwa, ogw'okuba abagabe n'abanyamurwa hamwe n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo, ogwo niwe Omugabe. Kandi omunyamurwa orikusingayo obukuru arikwija kuba ari omu butegyeki bw'emyaka rukumi n'obutaho bwona, ahabw'okuba ogwo niwe Melikisedeki owaareebekiire Abrahamu, ogwo niwe Melikisedeki otuura ari omu iguru arikushabira batabani na bahara ba Ruhanga nka omunyamurwa omukuru. Ni Melikisedeki omugabe, Melikisedeki omunyamurwa wa Ruhanga Obushoboorozi bwona, kandi ogwo niwe arikwija kutegyeka omu butegyeki bw'emyaka rukumi, kandi tutegyeke nawe. Naija kuba aine abagabe, batabani na bahara ba Ruhanga, itwe twena abarikwija kuhindurwa n'abaafeera omuri Kristo abarikwija kuzooka omu mibiri y'obutahwaho, kandi nabwo hoona n'omunyamurwa, omunyamurwa omukuru Melikisedeki, kandi naitwe turi abanyamurwa hamwe nawe. Omu rurango rwa Melikisedeki, omu rurango rwa Melikisedeki, ahabw'okuheereza omu butegyeki bw'emyaka 1000 obwa Kristo omu bintu byona eby'omwoyo, omu butegyeki obwo, mbwenu nimureeba obutegyeki oburiho obw'ekitiinisa obw'Omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Mbwenu reka tugumizemu tushoma, naagira ati. Mbwenu b'eishe-emwe, eki ndikugamba nikyo eki ngu omubiri n'eshagama tibirikubaasa kuhungura bukama bwa Ruhanga, kandi n'ebijunda tibirikuhungura butajunda. Reeba nimbaatira enaama nti, Twena titurigwejegyera, kwonka twena turyahindurwa omu kaanya kakye nk'ak'okuhumbya eriisho aha nzamba ey'aha mperu, ahakuba enzamba eryagamba, kandi abaafeire Baryazoorwa obutagaruka kujunda, itwe turyahindurwa. Mumanye ngu omubiri ogu ogujunda gushemereire kujwara ogutajunda, kandi omubiri ogu ogufa gushemereire kujwara obutafa. Ogujunda ogu ku guriba gwajwaire okutajunda, kandi n'ogufa ku guriba gwajwaire okutafa, obwo ekigambo ekyahandiikirwe kiryahikiirira kirikugira kiti, Okufa kumizirwe omu kusingura. Obwo tarikwija kugaruka kubaho okufa, ahabw'okuba nitwija kuheebwa emibiri ey'obutahwaho eibw'ekitiinisa nk'ogw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Ogwo nigwija kuguma guri muto, gurikureebekyera omu myaka 18 okuhika ahari 21 ey'obukuru. Mbwenu hati twareeba ngu eki nikiija kubaho aha nzamba ey'aha mperu. Kandi enzamba y'aha mperu niki? Enzamba egi ey'aha mperu Kristo akagigambaho omu Matayo eshuura ya 24 omushorongo gwa 31, naagira ati, Aryatuma baamaraika be n'akarikuri ry'enzamba, barundaane entoore ze okuruga aha muheru gw'eiguru okuhika aha gundi. Egi n'enzamba ei turikureeba omu kushuuruurwa gw'eshuura y'okubanza, omushoro gwa 61, ei Yohaana yaagambireho naagira ati omu kitabo ky'Okushuuruurwa, naagira ati, Nkaba ndi omu mwoyo aha kiro kya Mukama, naahurira enyima yangye eiraka nk'ery'enzamba, nirigira riti, Niinye Alufa na Omega, owa mbere kandi ow'aha muheru. Alufa na Omega n'oha, kandi bwa mbere ow'aha muheru n'oha? N'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Eri n'eiraka rya Mukama Yesu Kristo omu kiro ky'aha mperu, omuri mileniyamu ya mushanju, arikugamba n'ekanisa ye, arikugamba n'abaana be. N'okushuuruurwa okw'okwija kwa Kristo okwa kabiri nk'entare y'oruganda rwa Yuda, nk'omugabe w'abagabe kandi omukama w'abakama. Eri n'eiraka rikuru ery'enzamba ery'engiri y'obukama, arikushoroora enaama ey'okwija kwa Kristo okwa kabiri, arikugishoroorera batabani na bahara ba Ruhanga boona, n'abo boona abarikwija kuhindurwa omu bunaku obw'aha mperu, bakatwarwa aha kiro ky'Omwana gw'Entaama omu iguru. Mbwenu ebi nibigamba aha kwetooroora kwa kabiri okw'omwaka gwa Jubili. Mbwenu ahabw'obunaku obu Yesu Kristo obu yaiziiremu emyaka 2000 enyima, bakaba nibatuura omu kwetooroora okwa Jubili, kandi niyo nshonga ahabw'enki yaabaire naabuurira omwaka gwa Mukama waitu. Kandi omu bunaku obw'aha mperu, nitureeba ngu nitugaruka omu kwetooroora oku okwa Jubili, aho ekiro. Ekiro ky'emanja za Mukama waitu kirikubuurirwa, nabwo hoona kikamanyisibwa okuzahuurwa kw'abatabani na bahara ba Ruhanga abarikwija kuba bariho omu bunaku obu obw'aha mperu, abarikwija kuzahuurwa kuruga omu kufa okwa butunu n'emibiri egi erikufa erikujunda, ahabw'okuba nitwija kuheebwa emibiri etarikujunda, emibiri ehairwe ekitiinisa kandi ey'obutahwaho, reero obwo okufa tikurikwija kugaruka kubaho ahabwaitu. Tarikwija kugaruka kubaho mwana wa Ruhanga weena arikufa. Abaafeire omuri Kristo nabo nibaija kuzokyera omu mibiri y'obutahwaho omu muringo nigwo gumwe omu mibiri egyo, kandi tiharikwija kugaruka kubaho okufa kwa batabani na bahara ba Ruhanga, ekirikumanyisa abwa Israeli ey'omu iguru. Egi niyo kanisa ya Mukama Yesu Kristo omu kwetorora kw'obwaruhanga oku okwa Jubili eya kabiri. Okurikugamba aha kwija kwa Kristo kwa kabiri, nitureeba ngu entoore za Ruhanga niziija kuzaahurwa, abaafeire omu Kristo nibaija kuzaahurwa omu mibiri y'obutahwaho, bazooke, naitwe abariho tuhindurwe nk'oku endagaano ya Ruhanga eri. Mbwenu eki nikiija kubaho mu mwaka ki ogwa mileniyamu ya mushanju? Titurikugumanya. Beitu abaafeire omu Kristo ku barazooke, nitwija kureeba ahari kalenda tumanye omwaka ogu baazokyeramu. Reero omu bunaku obwo nibwo bumwe nihaija kubaho okuhindurwa okwaitu abariho, kandi nitwija kuguma tuzaahwirwe omu mibiri, titurikwija kugaruka kufa, titurikwija kugaruka kurwara n'ebizibu byona ebiri omu nsi egi, kandi obwo nitwija kuba nitushushanira kimwe n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo, kandi nitwija kureeba Yesu Kristo omubiri gwe oguhairwe ekitiinisa, reero na bwanyima. Twija kugyenda nawe aha mbaga ey'Omwana gw'Entaama omu iguru. Okuraganisa kwa Kristo n'okugira ngu itwe twena nitwija kushushana kimwe nawe. Nitwija kushushana n'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Niyo nshonga ahabw'enki omu bunaku obw'aha mperu Yesu Kristo Omujuni waitu, Alufa na Omega, naagamba naitwe n'eiraka rikuru ery'enzamba. Kandi nitwija kuba nitureeba ebintu ebi arikwija kuba naagamba naitwe omu bunaku obw'aha mperu ahabw'okushuuruurirwa oku oku arikwija kukora, nk'oku yaazaahwire Abaheburaayo abaabaire bari omuri Misri omu shuura ya kana, omu kitabo ky'Okushuuruurirwa eshuura y'okubanza, eshuura ya kana omushono gw'okubanza naagira ati, Bwanyima y'ebyo ku naimukize amaisho, naareeba orwigi rwigwire omu iguru, kandi naahurira eiraka eri naabandize kuhurira nk'ery'enzamba nirigira riti, Inamuka oije kunu, nkworekye ebishemereire kubaho bwanyima. Aha nabwo hoona nitureeba eiraka ry'enzamba, eiraka rya Kristo, Alufa na Omega, arikugamba naitwe naagira ati, Inamuka oije kunu, niinyija kukworeka ebintu ebishemereire kubaho bwanyima y'ebi. Mbwenu twine kwinamuka kuza nkahi okuhurira ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba? Twine kwinamuka tukaza omu bunaku bw'eibara ry'enshonda, obunaku obw'omwaka gwa Jubileo, omu kwetooroora kwa Jubileo, okuhurira eiraka rya Kristo arikutumanyisa ebintu ebi byona ebirikwija kubaho. Ebyo nibyo bintu ebi turikureeba ebyarangirwe omu ndagaano eya ira hamwe n'ensya. Mbwenu hati Kristo naija kutugambira ebintu ebi byona kurabira omuri oha? Omu bunaku obw'aha mperu, reka tureebe okurabira omuri oha ogwo orikwija kuba naatugambira ebintu ebi byona bishemereire kubaho juba, ahabw'okuba buriijo bwona Ruhanga yaaza kumanyisa ekintu, nitureeba ngu aizire naakikora okurabira omuri nabi, omu muntu, ahakuba Ruhanga Mukama tarikukora kintu kyona oihireho yaabanza kushuuruura enaama ze baanabi abaheereza be. Amosi eshuura ya kashatu omushorongo gwa mushanju. Mbwenu hati omu shuura ya 22 omushorongo gwa mukaaga, Yesu naagira ati, Yangira ati, Ebigambo ebi n'eby'obwesigwa kandi n'eby'amazima, Mukama, Ruhanga w'emyoyo ya baanabi, atumire maraika we. N'oha ogwo otumirwe Ruhanga Ow'obushoboorozi bwona? Maraika wa Mukama Yesu Kristo, kugira ngu akore ki? Kugira ngu ayoreke abaheereza be ebintu byona ebishemereire kubaho juba. Kandi okurabira omuri maraika ogwo, entumwa egyo, Nabbi ogwo, nabbi owa mushanju, ow'obusingye bwa mushanju kandi ow'aha muheru, nabbi arikutumwa omu bantu be omu nsi egi. Okurabira omuri nabbi ogwo naamanyisa ebintu byona ebishemereire kubaho juba omu bunaku obw'aha mperu. Kandi niyo nshonga ahabw'enki Yohaana entumwa Akenda kumuramya. Mureebe aha omu shuura egya 22, reka tushome aha mushororongo ogwa mushanju okuhika aha gw'ikumi, naagira ati, Reeba niinyija juba. Aine omugisha orikuta omutima aha bigambo eby'obunabi eby'omu kitabo eki. Nyowe Yohaana niinye naahuriire ebi kandi nkabireeba. Ku naabihuriire naabireeba, naagwa ahansi aha bigyere bya maraika owaabinyorekire kumuramya. Kwonka yangira ati, Reka otakikora! Ndi omuheereza mugyenzi waawe n'owa baine sho baanabi hamwe n'abo abata omutima aha bigambo by'omu kitabo eki. Ramya Ruhanga. Mbwenu mureebe oku maraika ogwo owa Mukama Yesu Kristo arikumugira ati, Otakikora, otandamya, naanye ndi omuheereza mugyenzi waawe ow'omuri baanabi, Omuri baine sho baanabi abakuuma ebigambo eby'omu kitabo eki. Mbwenu Ruhanga naayeta ata baanabi be? Omu Amosi eshuura ya kashatu omushana ogwa mushanju naagira ati, Ahakuba Mukama tarikora kintu kyona atabandize kushuuruurira enaama ze abaheereza be baanabi. Baanabi be nibeetwa abaheereza be. Mbwenu maraika ogwo entumwa ya Mukama Yesu Kristo naayeyoreka kandi ayegambaho nk'omwe ahari baanabi, ekirikumanyisa Omwe ahari baanabi, kandi ku turikugamba nk'ahari aha mushaho nainga shi omuramuzi, abantu aba, abantu nk'aba nibeyeta, omuntu naagira ati, naanye ndi omwe aha bashaho aba nainga shi aha baramuzi. Mbwenu maraika ogwo owa Mukama Yesu Kristo nawe n'omwe ahari baanabi abandi. Ni nabbi, kandi ni nabbi orikusingayo obukuru ou Ruhanga arayohoreize omu kanisa ye, naamwohoreza omu bunaku bw'aha mperu. Kandi ogu n'omurundi gw'okubanza ogu Yesu Kristo arikutuma omu kanisa ye nabbi ow'obusingye, kandi naamwohoreza n'obutumwa obw'engiri y'Obukama okuha obujurizi obw'ebintu ebi byona bishemereire kubaho juba, kandi nikwo entoore za Ruhanga zirikwija kuhurira eiraka rya Yesu Kristo, eiraka rya maraika wa Mukama, maraika w'endagaano okurabira omuri nabi we entumwa ey'obusingye bw'Obukama, aine engiri ey'Obukama, arikutuheereza obushoboorozi obw'ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba. Mbwenu hati twareeba okurabira omuri oha ahu turikwija kuheebwa okwetegyereza ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba. Twareeba okurabira omuri oha Yesu Kristo naija kugaba ou arikwija kuba naagambiramu omu bunaku obw'aha mperu, omu bunaku bw'obusingye bw'Obukama, arikutumanyisa ebintu ebi byona ebishemereire kubaho juba, obunaku obu, obunaku bw'eibara ry'enshonda, kugamba aha mwaka gwa Jubili. Omwaka gw'eigana ogw'amagara ga Abrahamu, ahu Abrahamu yaahairwe omwana ow'endagaano. N'ahabw'ekyo omu bunaku obu obw'eibara ry'enshonda oburikugamba aha myaka igana ey'amagara ga Abrahamu, omu Jubili eya kabiri, omwaka gwa kabiri ogwa Jubili omu magara ga Abrahamu, nitureeba ngu nigagamba aha bunaku bw'eibara ry'enshonda ahu ekanisa ya Mukama Yesu Kristo erikwija kuba neeheebwa okwija kw'Omwana w'endagaano, okwija kwa Kristo okwa kabiri, Israeli ey'omu iguru, egyo niyo ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, hamwe na Israeli ey'Abaheburaayo, nibaija kuba nibaheebwa obunaku bw'eibara ry'enshonda, nibaheebwa Omwana w'endagaano omu kwija kwa Kristo okwa kabiri. Mbwenu hati ahabw'enki yaizire? Niki ekyabaire kiine kukorwa omu Jubili eya kabiri omu mwaka gwa Abrahamu, ahu omwana owaaraganisiibwe Ou Ruhanga yaagambiire Abrahamu arikuza kwija, ahabw'okuba ebi byona nibyorekyerera okwija kwa Kristo kwa kabiri omu kwetooroora okwa Jubili eya kabiri, ahu ekanisa ya Mukama Yesu Kristo erikwija kumwakiira, reero n'Abaheburaayo nabo nibaija kumwakiira. Omu kwija kwa Kristo kw'okubanza, Abaheburaayo tibaramwakiire, beitu omu kwija kwe okwa kabiri, omu kwetooroora kwa Jubili, nibaija kumwakiira. Omu mwaka ogwo ogwa kabiri ogwa Jubili ya kabiri, mbwenu nitubaasa kureeba enshonga ahabw'enki omu mwaka gw'eigana omu magara ga Aburahamu akaba aine kugira omwana w'endagaano, kandi areete amashemererwa n'okwesiima. N'omugisha gwa Abrahamu na Saara n'Abaheburaayo boona ababaire nibaija kuruga omuri Isaaka kurabira omuri Yakobo n'abaana be. Mbwenu hati nitubaasa kureeba oku oruzaaro rwa Abrahamu orw'omu nsi kurabira omuri Isaaka n'orw'omu iguru kurabira omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo, omugisha gw'okwija kw'Omwana w'omuntu, okwija kwa Kristo okwa kabiri, oku n'okuraganisa okw'okwija okw'Omwana w'endagaano ahabw'obunaku bw'aha mperu, ahabw'okuzahuurwa okwa Israeli ey'omu iguru hamwe egyo niyo kanisa ya Mukama Yesu Kristo, ahabw'okuba nitwija kuzahuurwa kuruga omu kufa, nitwija kuzahuurwa okuruga omu bujunde obw'emibiri egi erikufa, ahabw'okuba emibiri egi neefa kandi neejunda, nitwija kuzahuurwa okuruga omu magara aga goona ag'okufa tuheebwe emibiri ehairwe ekitiinisa. Oku n'okuzahuurwa okwa batabani na bahara ba Ruhanga ahabw'obunaku obu obw'aha mperu. Nabwo hoona nikyetwa entumwa Paulo omu Barooma eshuura ya munaana omushorongo gw'eikumi n'ena okuhika aha gw'ashatu na mwenda. Oku n'okuzahuurwa okw'ekitiinisa kwa batabani na bahara ba Ruhanga omu kuhindurwa. Oku n'okucungurwa okw'emibiri, okucungurwa kw'abaana ba Ruhanga, okucungurwa kw'emibiri egi, ahu turikwija kuhindurwa omu mibiri eya butunu, tuheebwe emibiri ehairwe ekitiinisa. Eki nikimanyisa ahabw'okuba okucungurwa nikimanyisa okugaruka omu mwanya gwawe ogu waabaire orimu, kandi batabani na bahara ba Ruhanga kuheebwa emibiri y'obutahwaho erikushushana kimwe n'omubiri ogw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Reero tutyo tutaha omu nsi y'endagaano, omu nsi y'endagaano, omu nsi y'ekitiinisa, omu bukama bw'ekitiinisa obw'emyaka rukumi obwa Mukama Yesu Kristo. Emigisha egi yoona eraganisiibwe ekanisa ya Mukama Yesu Kristo hamwe n'Abaheburaayo, kandi Nibaija kumureeba arikwija omu kanisa ye ey'abanyamahanga bagire bati, Ogwo niwe tutuura tutegyereize. Kandi nk'oku abaana ba Yakobo baizire ahari Yosefu bakamushanga ari omu banyamahanga, omu kubanza bakaba batakimanyire ngu ni Yosefu ou baagurize. Beitu bwanyima Yosefu ku yaabeegambiire, yaabagira ati, Niinye Yosefu ou mwagurize. Baamumanya, kandi eki nikyorekyerera Kristo omu kwija kwe okwa kabiri, arikwesherurira Abaheburaayo. Beitu Yosefu akaba ari nkahi? Akaba ari omu banyamahanga. Mbwenu hati Yesu Kristo omu banyamahanga, omu kanisa ye ey'abanyamahanga, aizire naija kureebeka omu kiro ky'aha mperu ayesherurire Abaheburaayo. Kandi eki nikiija kubaho Abanyamahanga baaheza kuhwayo, nk'oku entumwa Paulo erikugamba omu baruha ei yaahandiikire Abarooma eshuura ya 11 omushororongo ogwa 25 naagira ati, B'eishe-emwe, niinyenda ngu mushoboorokyerwe enaama egi, murekye kweyeta abanyabwengye, mumanye ku ekicweka eky'Abaisraeli kyagizire obugangaazi okuhitsya obu Abanyamahanga baritaaha omu kanisa. Bakahika omubaro oguhikire. Nikiija kubaho ryari? Nikiija kukoma ryari obugangazi bw'Abaheburaayo? Nikiija kukoma obu Abanyamahanga boona bataaha omu kanisa, bakaba omubaro ogweijwire, entoore za Ruhanga zikataaha omu mubiri gwa Kristo ogw'ekihama gukahwa omu kanisa ya Mukama Yesu Kristo, reero abaafeereire omuri Kristo nabo bakazooka, naitwe abakiriho tukahindurwa. Reero na bwanyima naija kweshoroorera Abaheburaayo, kandi Abaheburaayo nibaija kumumanya, nibaija kumanya okwija kwa Kristo okwa kabiri bamwakiire. Reero obugangaazi obw'Abaheburaayo nibwija kwihwaho. Mbwenu hati nimureeba oku ebi byona biraganisiibwe kuhikiirizibwa omu kiro ky'aha mperu. Reero na bwanyima obwo Abaisraeli boona baryajunwa, nk'oku kyahandiikirwe ngu, Omujuni aryaruga omuri Saayuuni, aihe omuri Yakobo okutatiina Ruhanga, kandi egyo niyo ndagaano yangye nabo, ku ndibaha, ku ndibaihaho ebibi byabo. Omu by'engiri bo n'abazigu ba Ruhanga ahabwanyu, kwonka omu by'okutooranwa Ruhanga n'abarikukundwa ahabwa baishenkurubo. Noomanya ngu ebi Ruhanga agaba n'okwetwa kwe tabyefuuza. Mbwenu aha nimureeba ngu ahabw'okugira ngu Ruhanga akaraganisa Abrahamu, Isaaka na Yakobo, Ruhanga naarinda endagaano egi n'obu Abaheburaayo bo batarakozire gye na Ruhanga. Batareetwarize gye na Ruhanga, n'obu Ruhanga yaabaire aine kubashukaho emanja omu Baheburaayo aba. Beitu endagaano egyo ekiriho ey'okugaruraho Abaheburaayo omu bunaku bw'aha mperu, kandi Abanyamahanga ku baraahweyo, omubaro gw'entoore za Ruhanga ezihandiikirwe omu kitabo ky'Omwana gw'Entaama eky'amagara gwahwayo. Entumwa Paulo omu bunabi omu shuura ya 59 omuri Isaaya, reka tureebe tutandikire aha mushorongo gwa 17 kuhika gwa 21 omu shuura ya 59 omu Isaaya naagira ati. Yaajwara okuhikiirira nk'ekyoma ky'okwezirikira aha kifuba, yaata aha mutwe enkofiira y'okujuna, yaajwara eby'okuhoora enzigu kuba ebijwaro bye, yaayehumbiika obweziriki nk'omunagiro. Yaabazimurura nk'ebi baakozire oku biri, ababisha be abazimurire ekiniga, n'abazigu be abaihure, n'ebirwa nabyo abizimurire. Naija kuzimurura naki? Naajumurura ebirwa. Mbwenu omuri Matayo nabwo hoona naakigamba omu shuura ya 16 omushorongo gwa 27, naagira ati, Ahabw'okuba Omwana w'omuntu ariizira omu kitiinisa kya Ishe na baamaraika be, atyo aihure buri omwe Nk'oku emirimo ye eri, nimureeba, eki nikibaho naakiiha omu ndagaano ya ira, kandi nikiruga omu ndagaano ya ira okuhika omu ndagaano ensya, kandi okuruga aha kutandika okuhika aha muheru, kuruga okuhika omu kushuuruurwa. Kandi eki nabwe nitukireeba omu kushuuruurwa eshuura ya 22 omushonga gwa 12, naagira ati, Reeba niinyija juba, n'empeera yangye eri naanye okwihura buri omwe nk'oku emirimo ye eri. Nabwo hoona kiriho kiri aha endagaano egi. Mbwenu reka tureebe eki arikugumizamu naagira. Isaaya 59 okuhika aha gwa19 omushororongo naagira ati, N'ahabw'ekyo baryatiina eiziina rya Mukama okuruga oburengyerwa-izooba. Aha twine eiziina rya Ruhanga ery'obutawaho, ery'obuzaahuuzi, batabani na bahara ba Ruhanga okuruga omu banyamahanga. Nitureeba ngu na bwanyima naija kuzaahuura Abaheburaayo. Ruhanga naakoresa eiziina rye ery'obushoboorozi okuzaahuura abantu be nk'oku yaakozire obu yaazaahuura Abamisri kuruga omuri Misri. Kandi niyo nshonga ahabw'enki Musa yaabuurize Ruhanga naagira ati, Maraika wa Mukama ogwo yaakamubuuza eiziina rye, yaagira ati, Nyowe ndimbaho. Oryagambira Abaisiraeli oti, Mbaho niwe abantumireho. Musa akahurira oku arikugamba eiziina eryo erya Mukama, kandi eiziina eri n'enyuguta ina, Ya, Ha, Wa, Ha. Beitu abashomi ba Baibuli, abanyadiini, baadokita omuri za divinite bo bakongyeramu enyuguta zimwe ez'engambisa kugira ngu eiziina eryo ribaase kugambwa, kwonka ekyo ago tigo makuru ag'eiziina eryo. Nk'oku baayongyeiremu engambisa ezo, tikwo eiziina ry'obutawaho erya Ruhanga ririkugambwa. Nitureeba ngu eky'okureeberaho bakateekamu E bwanyima ya ya baateekamu na O bwanyima ya H kandi baateekaho A bwanyima ya V kugira ngu ribaase kuhinduka Yehova. Nitureeba ngu Bakongyeramu enyuguta ez'engambisa, abandi baaryeta Yahwe ninga shi Yawe, beitu omu maziina aga goona agu barikugamba tihaine eriri eiziina ryonyini, beitu we Musa akarihurira. Yesu ku yaizire, nimureeba. Eiziina rya Yesu eri omu Rugriika ni Yesu. Beitu omuri Heburaayo, eiziina eri Yesu yaabaire naayetwa omu Baheburaayo rikaba niriija kuba riri Yoshua, ahabw'okuba Yoshua omuri Heburaayo, Yoshua omuri Guriika ni Yesu, kandi Nitureeba ngu eiziina rya Yesu omu banyamahanga nibarikoresa nk'oku riri omu Rugriika beitu barikoresa omu Ruheburaayo rikaba riri Yoshua. Kandi aha nitureeba ngu eiziina eri riine ya ahabw'okuba Yoshua naatandika na. Na ya omu Ruyonaani kandi ainemu na ha omu mwanya ogundi. Nitureeba ngu Yoshua omu Rugriika nitureeba ngu Ya O Sa Ha U A kirikumanyisa Yoshua. Kandi nabwo hoona ahandi harimu enyuguta ezindi kandi ku zirikugaitwa omu iziina eryo nitureeba ngu hariyo Ya nk'omu Supanishi nibateekamu Ya O Sa U E Erihinduka Yoswe, kandi eri ni Yoshua, erikumanyisa Yoswe. Mbwenu nimumanya ngu ogwo akaba ari omuyambi wa Musa, ogwo ou yaabaire naayeta Yoshua, owaabaire aine eiziina rya Yesu. Nimukimanya ngu akaba aine eiziina eri? Akaba aine eiziina eri, niryo ahariwe. Kwonka Yoshua omu kutandika akaba atarikwetwa Yoshua, beitu Musa akahindura eiziina rye. Akahindura eiziina ry'omuyambi we nk'omuyambi murungi ou Musa yaabaire aine. Murekye tureebe oku Yoshua baabaire nibamweta omu kutandika atakahindwirwe eiziina. Eiziina Yoshua, eiziina rya Yoshua rikaba riri erindi. Reka tureebe eiziina eri rikaba riri riiha. Akaba naayetwa, reka tureebe eiziina eri Yoshua yaabaire aine. Bakaba nibamweta Hosea. Eryo niryo eiziina eri Yoshua yaabaire aine omu kubanza, kandi Musa yaamuhindura eiziina kugira ngu Yoshua abaase kuhitsya Abaheburaayo omu nsi ey'endagaano. Hosea mwene Nuuni, ogwo niwe yaahaibwe, niwe yaahindwirwe eiziina, kandi eiziina eri risya eri yaahaibwe, nimureeba ngu Rikaba riri eiziina eri Masiya yaabaire naija kukoresa omu kwija kwe kw'okubanza. Mbwenu hati Yoshua nitureeba ngu naaruga omu ruzaaro rwa Efuraimu, kandi Efuraimu ni mutabani wa Yosefu, ogwo ori Yakobo yaataireho omukono gwe gwa buryo, kandi akamuha omugisha ogw'obuzigaijo, Akaha Yoshua omugisha gw'obuzigaijo. Mbwenu nimureeba ngu Joshua aine omugisha gw'okuheebwa eiziina eri Masiya yaabaire naija kukoresa omu kwija kwe kw'okubanza. N'ahabw'ekyo nitureeba ngu Yoshua akaba naabaasa kutaaha omu Baheburaayo, akaba naabaasa kutaasya Abaheburaayo omu nsi y'endagaano. Nitubaasa kureeba ngu akaba ari ow'omu ruzaaro rwa Efuraimu, ogwo owaatwire Abaheburaayo akabataasya omu nsi y'endagaano, akaba ari Yoshua, nabwo hoona owaayemereize eizooba n'okwezi omurundi gumwe, ahu yaabaire naayetenga ngu eizooba ritarenga. Beitu rigumizemu kugira ngu abaase kutunga obusinguzi. Twareeba eiziina ery'omushaija arikuruga omu ruzaaro rwa Yosefu kurabira omuri Efuraimu, omu ruganda rwa Efuraimu, ahaabaire hari owaabaire aine omugisha gw'obuzigaijo. Eiziina eryo rihandiikirwe ahariwe, eiziina eri Masiya yaabaire naija kwija kukozesa, ekirikumanyisa ngu akaba aine eiziina erya maraika w'endagaano. Mbwenu hati nimureeba oku. Omu iziina eri, eiziina eri rikateebwa aha mwebembezi Yoshua, owaabaire naija kutaasya Abaheburaayo omu nsi y'endagaano. Yoshua. Naayorekyerera maraika w'endagaano, Omwoyo Orikwera, omu kiro ky'aha mperu, arikutwara abantu, batabani na bahara ba Ruhanga, arikubataasya omu nsi y'endagaano. Omu kureebeka kwa maraika wa Mukama, maraika w'endagaano, Yesu Kristo, Omwoyo Orikwera, okurabira omuri maraika we, entumwa. Mbwenu, nimureeba ngu omuri maraika wa Mukama, ogwo aine eiziina rya Ruhanga, ekintu kireeba, Ruhanga naakiheerezaho obujurizi omu shuura ya 23, omu kutandika, omu kuruga omushororongo gwa 20 kuhika aha gwa 23, naagira ati, Reeba nintuma maraika wangye okukwebembera n'okukurinda omu muhanda okukuhitsya omu mwanya ogu naakuteekateekiire, omworobere, ohurire eiraka rye, otamugwisa kubi. Ahakuba tarisaasira bicumuro byanyu, ahabw'okuba eiziina ryangye riri omuriwe. N'oha owaazahwire Abaheburaayo? Maraika wa Mukama, maraika w'endagaano okurabira omuri Musa. Kandi omuri maraika w'endagaano hakaba harimu eiziina ery'oha? Eiziina rya Ruhanga. Ya, ha, wa, ha. Niyo nshonga ahabw'enki maraika wa Mukama, maraika w'endagaano, Musa ku yaamubuurize eiziina rye, maraika w'endagaano yaamugira ati, Ya, ha, wa, ha. Ahabw'okuba omuri maraika w'endagaano, Ruhanga wenyini omu mubiri gw'eheeka ogwa maraika hakaba harimu eiziina ery'obutahwaho erya Ruhanga, nk'oku iwe ku waazairwe omu nsi egi, Baakuhandiikaho omu mubiri gwawe ogw'omwereere ogwazairwe omu nsi egi, baagweta eiziina ryawe. Niyo nshonga ahabw'enki omuntu ku arikugyendera omu mubiri gwe yaaza omu mwanya ogu yaazamu, bamweta eiziina rye. Kandi Ruhanga ku arikureebera omubiri gwe gw'obwamaraika, omu mubiri ogwo ogw'obwamaraika, Yaareebekyera baanabbi be, ku yaareebekyire baanabbi be, akaba abareebekyera nk'oha? Nka Ya, Ha, Wa. Beitu abantu bakaba batagamba eiziina eryo, kandi Ruhanga akaba asherekire eiziina eryo, beitu akarishuuruurira Musa. Beitu abantu abandi bakaba batarikubaasa kugamba eiziina eryo ahabw'okuba oihireho Musa owaabaire naamanya eiziina eryo n'oku arikurigamba. Na bwanyima nitureeba ngu maraika w'endagaano, maraika wa Mukama ku yaizire, ogwo ni Ruhanga wa Abrahamu, owa Isaaka na Yakobo, ogwo niwe yaajunire Abaheburaayo omuri Misiri, akaba aine eiziina eryo. Maraika w'endagaano ogwo yaahinduka omuntu omu bantu, nk'oku obunabi bwa Malaki buri. Eshuura ya kashatu ahakugira ati, Reeba nintuma entumwa yangye kutebeekanisa omuhanda omu maisho gangye. Mbwenu entumwa egyo akaba ari oha? Yohaana Omubatiza. Kandi Mukama ou murikusherura aryaija omuri hekalu ye ekitaraariire, n'entumwa y'endagaano ei murikushemererwa, reeba neija, nikwo Mukama ow'amahe arikugira. Mbwenu ogwo entumwa egyo ekaba eri Yohaana Omubatiza, kandi bwanyima nitureeba ngu haija maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, owaabaire aine eiziina rya Mukama ery'obutahwaho, kandi eiziina eri rikaizira omuri oha? Omuri Yesu. Ahabw'enki? Ahabw'okuba maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, akaizira omu mubiri gw'obuntu, yaatuura omu Baheburaayo, yaataayaayira oruzaaro rw'abantu ahabw'okukora okuzaahuura oku, arikufeera aha musharaba Karuvariyo nk'Omwana gw'Entaama wa Ruhanga, yaareeta okujunwa. Okucungurwa kwa batabani na bahara ba Ruhanga niyo nshonga ahabw'enki Abaheburaayo bakaba bagira omwana gw'entaama ogw'okuhingurwaho, kandi ku baahaire, ku baataire eshagama y'omwana gw'entaama aha aha bisasi n'aha myango, nitureeba ngu maraika w'okufa yaabahingura bo. Baabaasa kugumizamu n'okuzaahuurwa kuza omu nsi y'endagaano, baatandika orugyendo rw'ensi y'endagaano, kandi nikwo kiri ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, batabani na bahara ba Ruhanga, baine omwana gw'entaama ogw'okuhingurwaho, omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo, oyaafeire aha musharaba Karuvariyo, ku barikumwakiira nk'omujuni waabo, baba bazaahwirwe. Kandi nituheebwa okuzaarwa busya, tuheebwa Omwoyo wa Kristo Orikwera, tutyo turuga omuri Misri, kirikumanyisa turuga omu nsi egi tuza omu rugyendo orw'ensi y'endagaano. Na bwanyima, omu bunaku bw'aha mperu, nitureeba ngu entoore za Ruhanga zoona nizitandika okuruga kwa kashatu okuza omu nsi y'endagaano ey'omubiri musya. Ogwo nigwo mubiri oguhairwe ekitiinisa. Reero na bwanyima tuza omu nsi ey'endagaano ey'obukama obw'ekitiinisa obw'emyaka 1000 obw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Obunaku obw'aha mperu, nk'oku kyabaireho omu kwija kwa Kristo okw'okubanza, turikuheebwa. Turikutaaha omu kuruga kwa kabiri, kandi nabwe n'oku Musa yaagiire omuri Misri okwihayo abaana b'Abaheburaayo kubatwara omu nsi y'endagaano, nitureeba ngu omu bunaku obw'aha mperu, omu kwija kwa Kristo okwa kabiri, nitutandika okuruga kwa kashatu kuza omu nsi y'endagaano ey'emibiri misya, n'ensi y'endagaano ey'obutegyeki bw'emyaka rukumi obw'ekitiinisa. Obw'omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo. Omu kwija kwa Kristo kw'okubanza nimureeba ngu kukaba kuri okwija kwa maraika wa Mukama, maraika w'endagaano, owaahindukire omuntu akatuura omu bantu. Omuri Yohaana eshuura y'okubanza omushoro gw'okubanza n'okugumizamu naagira ati, Kyahandiikirwe nikigira kiti, Bwa mbere na mbere hakaba hariho Kigambo, Kigambo ogwo akaba atuura na Ruhanga, kandi Kigambo akaba ari Ruhanga. Ogwo omu kutandika akaba ariho na Ruhanga, ebintu byona niwe yaabihangire, kandi omu byahangirwe byona tihariho kintu na kimwe eki atarahangire, ekirikumanyisa ngu n'omuhangi w'eiguru n'ensi. Kandi omuri Baibuli naagira ngu omu kutandika, eshuura y'okubanza omushoro gw'okubanza, omu kutandika Ruhanga akahanga eiguru n'ensi. Ogwo niwe Ruhanga omuhangi w'eiguru n'ensi, Ruhanga wa Abrahamu, owa Isaaka na Yakobo, arikwetwa Kigambo, owaabaire na Ruhanga kandi ari Ruhanga. Reero na bwanyima, omu shuura y'okubanza omushorongo gw'ikumi n'ena omuri Yohaana naagira ati, Kigambo ogwo yaaba omuntu, yaatuura naitwe, twareeba ekitiinisa kye, ekitiinisa nk'eky'omwana omwe nyamunegyere owaarugire ahari Isheboona, aijwire embabazi n'amazima. Kandi ku yaareebekiire aha omu muntu, omubiri gw'obuntu, maraika wa Mukama, maraika w'endagaano, yaamanywa omu iziina rya Yesu, Yesu omu Rugriika kandi omu Rusipaana nibamweta Hesuusi, kandi omu Ruheburaayo ni Yoshua. Mbwenu hati twine Ya hamwe na Ha omu iziina ery'obutabaho erya Ruhanga, iziina erya maraika w'endagaano, Mbaho, Ruhanga wa Abrahamu, owa Isaaka na Yakobo. Kandi ahabw'ekiro ky'aha mperu, omu kitabo ky'Okushuuruurwa ekiro 19, twine okuraganisa kw'okwija kwa maraika wa Mukama, maraika w'endagaano, Ruhanga wa Abrahamu, owa Isaaka na Yakobo. Okwija kw'omuvugi w'embaraasi kisa ey'okushuuruurirwa 19, okwija okwa Kigambo. Mbwenu hati naija ahabw'ekanisa ye ey'Abanyamahanga, ahabwa Israeli ey'omu nsi, hamwe na Israeli ey'omu iguru. Ahabw'okuba emyaka enkumi ibiri enyima akaizira Israeli ey'omu nsi, mbwenu hati naizira ekanisa ye, Israeli ey'omu iguru, reero na bwanyima aze omu Baheburaayo. Omu kushuuruurwa eshuura ya 19 omushorongo gwa 11, naagira ati, Ku naimukize amaisho, naareeba eiguru rikinguukire, n'embaraasi kisa, ogishutamiho naayetwa Mwesigwa kandi Mazima, niwe acwa emanja kandi niwe arwana engamba omu kuhikiirira. Amaisho ge nigashusha nk'endimi z'omuriro, kandi ajwaire ebirunga bingi, aha mutwe gwe aine eiziina erihandiikirwe ritarikumanywa muntu weena kureka we wenka. Aine eiziina eritarikumanywa muntu weena. Kwonka eiziina Yesu buri omwe weena naarimanya. Mbwenu omu kwija kwe kwa kabiri, naija n'eiziina risya, eiziina eri omuntu weena atarikumanya. Ajwaire ekijwaro ekimiisiirwe eshagama, kandi eiziina rye ni Kigambo kya Ruhanga. Oku n'okwija kwa Kigambo, n'ahabw'ekyo ni Kigambo niwe arikwija, eiziina rye ni Kigambo. Amahe ag'omu iguru gaamukurata gatembire embaraasi zirikwera, bajwaire emyenda ya kitaani erikwera kandi emirungi munonga. Omu kanwa ke harugamu rurara y'obwogi ey'okutemesa amahanga, kandi aryabategyekyesa enkoni y'ekyoma, abaribatirire omu inyunkiro ry'obushaarizi bw'ekitiinisa kya Ruhanga, bw'ekiniga kya Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, kandi aha kijwaro kye n'aha kibero kye handiikirweho eiziina eri, Omugabe w'abagabe kandi Omukama w'abakama. Ogu niwe Omugabe w'abagabe kandi Omukama w'abakama, Omukundwa waitu Mukama Yesu Kristo, Maraika wa Mukama, Maraika w'endagaano, ogwo owaazaahwire Abaheburaayo obukumi n'obukumi bw'emyaka enyima okuruga omuri Misri akabatwara omu nsi y'endagaano. Niwe omwe bwanyima akaizira omubiri gw'obuntu omu Baheburaayo yaamanywa omu iziina rya Yesu, kandi yaakora omurimo gw'obucunguzi aha musharaba Karuvariyo. Mbwenu Maraika w'endagaano ogu, Maraika wa Mukama, Niwe ogwo niwe omwe naija kwija omu kanisa ye ey'Abanyamahanga na bwanyima aze omu Baheburaayo. Kandi ogwo niwe tutegyereize, Ekanisa ya Mukama Yesu Kristo, hamwe n'Abaheburaayo, Maraika wa Mukama, Maraika w'endagaano, mbwenu naija ata omu bunaku obw'aha mperu? Maraika wa Mukama, Maraika w'endagaano, omutebeekanisa w'okwija kwa Kristo kwa kabiri, Omuriisa William Branham, owaatumirwe okutebeekanisa abantu ahabw'okwija kwa Kristo kwa kabiri, nk'oku Yohaana Omubatiza nawe yaabaire ari omutebeekanisa w'okwija kwa Kristo kw'okubanza, Omuriisa William Branham akatebeekanisa okwija kwa Kristo okwa kabiri. Kandi aha rupapura 256 omu kitabo ky'obumanyiso omu Spanish naagira ati, Beitu Mukama waitu ku araareebeka omu nsi, naija kwizira aha mbaraasi kisa erikwera nk'orubaare, naija kuba ari Imanueli, Kigambo kya Ruhanga, ajwaire omubiri gw'obuntu. Oku naija kuba kwija kw'okwija kwa Kigambo, kwija kwa maraika w'endagaano, maraika wa Mukama, oku n'okwija kw'omugi w'embaraasi kye okushohorwa 19 arikwizira omu kanisa y'Abanyamahanga, kandi aho nihaija kuba hariho okureebeka okw'eiziina ery'obutahwaho erya Ruhanga, nihaija kuba hariho okureebeka okw'eiziina rya maraika wa Mukama, aho nihaija kuba hariho okureebeka okw'eiziina risya erya Mukama Yesu Kristo. Kandi eki nikiija kubaho ahabw'okuzaahurwa okwa batabani na bahara ba Ruhanga boona omu kiro ky'aha mperu. Mbwenu hati nimureeba oku kiri omu kitabo ky'Okushuuruurwa eshuura ya kabiri, omushororongo ogw'17, naatugambira aha kwija okw'eibaare eririkwera. Eri n'eibaare niryo rimwe eririkureebeka omu kitabo kya nabi Danieli eshuura ya kabiri, eri Omugabe Nabukedeneeza yaareebire, eryarugire aha rushozi ritahigwirwe engaro z'abantu, rikateera ekishushani omu bigyere by'eibumba n'ekyoma, kandi eryo niryo eibaare eririkwija kwija omu bunaku bw'aha mperu, omu kicweka eky'ebigyere eby'eibumba n'ekyoma eky'aha muheru, ahabw'okuba obu n'obutegyeki bw'abanyamahanga, kandi nitureeba ngu bukatandikira omu mutwe ogw'ezaabu ogwa Nebukadeneeza bwanyima bwaza omu Bameedi n'Abaperesi, omu kifuba n'emikono y'efeeza, na bwanyima bwaza omu ibondo n'ebibero omu muringa, na bwanyima yaaza omu maguru g'ekyoma Abarooma, kandi omu bunaku bw'aha mperu buri omu bigyere by'ekyoma n'eibumba. Obu n'obutegyeki bw'Abarooma, kandi obu nibwo butegyeki oburikwebemberwa Antikristo. Aine abagabe ikumi, kandi Antikristo naija kukwata obugabe obwo. Ajubire omuntu weena kugura n'okuguza yaaba ataine kamanyiso nainga shi enamba ey'eiziina rye, ekirikumanyisa ngu naateekwa kugira akamanyiso akamanyiso k'enyamaishwa baaza kugura nainga shi kuguza omu bunaku obw'aha mperu ahu Antikristo omushaija w'ekibi arikwija kuba arikureebeka. Omuri we harimu Sitaane omu bwijwire bwayo bwona, nk'oku kiri omuri Baibuli, ahakuba Sitaane neenagwa kuruga omu iguru egwa ahansi. Reero aho nihaija kubaho okurira n'okunena enshaya okw'abantu abarikwija kuba nibatuura omu nsi egi omu bunaku obwo. Mureebe. Omu Kushuuruurwa eshuura eya12. Reka tureebe eshuura ya 12 naatugambira aha mushororonko ogwa mushanju n'ogumizamu naagira ati, Hakabaho orugambo omu iguru, Mikaeli na baamaraika be nibarwanisa ekijoka, kandi ekijoka na baamaraika baakyo baabarwanisa, baabingwa, kandi okuruga obwo tibaratungire mwanya omu iguru bundi. Ekijoka ekyo ekihango ekya ira ekirikwetwa Omuregi kandi Sitaane, orikugobeza ensi yoona, yaanagwa aha nsi hamwe na baamaraika be. Kandi naahurira eiraka rihango omu iguru nirigira riti, Hati mbwenu okujunwa kwa Ruhanga waitu, n'amaani ge, n'obukama bwe, n'obushoboorozi bwa Kristo we byaizire, ahakuba Omuregi w'ab'eishe-emwe anagirwe aha nsi, abarega nyomushana na nyekiro omu maisho ga Ruhanga waitu. Bakamusingura ahabw'eshagama y'Omwana gw'Entaama n'ahabw'ekigambo ky'obujurizi bwabo, kandi tibarakunzire magara gaabo nangwa n'okufa bakakwemera. N'ahabw'ekyo iwe eiguru naiwe abarituuramu mushemererwe, kwonka iwe ensi naiwe enyanja. Muryareeba enaku ahabw'okuba Omuregi aryabaizira n'ekiniga kingi, ahakuba naamanya ku aine omwanya mukye. Ekijoka ku kyareebire kyanagwa ahansi, kyahiiga omukazi owaizire. Owaazaire omwana w'omwojo, kwonka omukazi yaaheebwa amapapa abiri g'eishamba rihango ngu agurukye ahungye ekyo kijoka omu ihamba, omu mwanya ogu ariisizibwamu okumara aririisizibwamu okumara omwanya n'emyaka n'ekicweka ky'omwanya. Ekijoka kyacwera amaizi agarikwingana omwegyemure enyima y'ogwo mukazi. Ngu gamutware, kwonka ensi yaahwera omukazi, yaayashama, yaamira omwegyemure. Kwonka ensi yaahwera omukazi, yaayashama, yaamira omwegyemure. Obwo ekyo kijoka kyacwaire. Ekijoka nikwo kugira ogwo mukazi, kugirira ogwo mukazi ekiniga, kikaza kurwanisa oruzaaro rwe orutsigaireho, orurikworobera ebiragiro bya Ruhanga, rukahamya ebya Yesu. Aba n'Abaheburaayo. Abarikworobera ebiragiro bya Ruhanga aba n'Abaheburaayo, rukahamya ebya Yesu aba n'Abakristaayo. Nitureeba ngu aba omu kiro ky'aha mperu tibarikubaasa kutwarwa aha bugyenyi bw'okugaitwa kw'Omwana gw'Entaama ahabw'okuba tibaine majuta mu mataara gaabo, ahabw'okuba tibarahaibwe Mwoyo Orikwera. Niyo nshonga ahabw'enki niborekyererwa omu bagore ab'abashema. Abo abataine majuta mu tabaaza zaabo kandi nibaija kuraba omu bibonaboneso, beitu nibaija kuhayo amagara gaabo ahari Kristo, kandi enyamaishwa antikristo naija kubaita, beitu nibaija kutuuraho obutahwaho bwona na Kristo ahabw'okuba nibaija kuzooka bwanyima y'emyaka rukumi bataahe omu magara agatahwaho. Nimureeba omu kushuuruurwa eshuura. Eya 20 omushoro gwa kana kuhika gwa mukaaga naatugambira aha kuzooka kw'okubanza, kandi nabwo hoona atugambira aha kuzooka kwa kabiri. Abo ab'okuzooka kw'okubanza abarikwera ab'endagaano eya ira bakazooka na Kristo kandi baareebekyera baingi omu ndembo, nikwo kiri omuri Matayo eshuura ya 27 omushoro gwa 50 kuhika gwa 53. Mbwenu hati abarikwera ab'endagaano ensya nabo nibaija kuzooka juba omu kiro ky'aha mperu, ahakuba Kristo akagira ati, Ndyamuzoora aha kiro ky'aha mperu, kandi itwe abakiriho nitwija kuhindurwa, kandi twena turi omu kuzooka oku kw'okubanza, okuzooka omu kutuuraho obutahwaho, omu mibiri y'obutahwaho. Eshuura ya 20 omushororongo gwa kana naagira ati, Kandi nkareeba ebitebe by'obukama, abaabaire babishutamiho baaheebwa obushoboorozi bw'okucwa emanja. Kandi naareeba emyoyo y'abo abaatemirweho emitwe nibaturwa okuba abajurizi ba Yesu n'ekigambo kya Ruhanga, kandi abatararamize nyamaishwa n'ekishushani kyayo n'obu kwakuba okwikiriza kuteebwaho akamanyiso kaayo aha buso bwabo nari aha mikono yaabo, baagaruka baaba bahuriire baayema na Kristo kumara emyaka rukumi, kwonka abafu. Abandi abaatsigaireho bo tibaragarukire kuba abahuriire okuhitsya obu emyaka rukumi yaahwaireho. Oku nikwo kuzooka kw'okubanza. Omuntu owaatungire omugabo okuzooka kw'okubanza aine omugisha kandi n'orikwera. Abari nk'ogwo okufa kwa kabiri tikubaineho bushoboorozi, kureka baryaba abanyamurwa ba Ruhanga na Kristo bategyekye nawe okumara emyaka rukumi. Nitureeba ngu nitwija kutegyeka nawe. Ebyo byona biri omu butegyeki obw'omu Bukama bwe. Eby'obutegyeki n'eby'ediini omu butegyeki obwo, ebyo byona biri biti ahabw'okuba omu bunaku obw'aha mperu, nk'oku kyabaireho Ruhanga arikuzaahuura Abaheburaayo, akakoresa eiziina rye ery'obushoboorozi okuzaahuura abantu be, kandi omu bunaku obw'aha mperu nabwo naija kukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi bwingi okuzaahuura abantu be omu bunaku bw'aha mperu omu kwija kw'omuvugi w'embaraasi z'okushuuruurwa 19. Eiziina eryo eritarikumanywa muntu weena kandi n'eiziina ery'obutahwaho erya Ruhanga. Niyo nshonga ahabw'enki naagamba omu kushuuruurwa eshuura ya kashatu omushorongo gw'eikumi n'ebiri naagira ati, Orikusingura, ndyamuhindura emyomyo omuri hekalu ya Ruhanga wangye, tarishohora murundi gundi. Ndyamuhandiikaho eiziina rya Ruhanga wangye n'eiziina ry'orurembo rwa Ruhanga wangye, Yerusaalemu orusya, orurikushuuma niruruga omu iguru. Ahari Ruhanga wangye n'eiziina ryangye erisya. Hariho abantu abatarikumanya ngu Yesu Kristo aine eiziina risya. Okushuuruurirwa eshuura ya kashatu omushonga gw'eikumi n'ebiri nakigamba. Eri n'eiziina risya eriri aha eriri aha ibaare eririkwera eririkwija omu kushuuruurirwa eshuura ya kabiri omushonga gw'eikumi na mushanju naagira ati, Orikusingura ndyamuheereza okurya aha maanu eyasherekirwe n'eibaare eririkwera, kandi eibaare eririkwera ryine eiziina erisya eritarikumanywa muntu weena oihireho owariheebwa. Eibaare eririkwera, ogwo ni Kristo omu kwija kwe kwa kabiri, n'eiziina rye erisya. Kandi ahabw'obunaku obw'aha mperu, naatuma maraika we entumwa kuha obujurizi obw'ebintu ebi byona omu makanisa. Nyowe Yesu mbatumireho maraika wangye kubaha obujurizi obw'ebintu ebi byona omu makanisa. Okushuuruurwa eshuura ya 22 omushororongo gw'eikumi na mukaaga. Mbwenu aho niho Ruhanga ari arikukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi ery'obutahwaho okuzahuura abantu be, ekanisa ye. Reero na bwanyima aze omu Baheburaayo, Ruhanga arikukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi okuzahuura abantu be. Eri niryo ryaba eishomo ryaitu ahabw'eshaaha egi, kandi twareeba omu ishomo eri omurimo ogu Ruhanga arikwija kuba naakora omu bunaku obw'aha mperu omu banyamahanga n'omu kanisa ye ey'abanyamahanga, kandi hamwe n'omurimo ogu arikwija kukora omu Baheburaayo. Gwaba omugisha muhango ogw'amaani ahabwangye okuba naimwe ab'eishe-emwe abakundwa abari aha n'abo boona abarikurabira ahari zaarediyo, okuba naimwe n'okubaheereza obujurizi obwa Ruhanga arikukoresa eiziina rye ery'obushoboorozi okuzahuura abantu be. Ruhanga agumizemu naabaheereza omugisha imwe mwena.